Okay, hamna haja sijui program week. Unajua kuna vimashini vingi ambao vingine hautaviona hata vingine sijui nini na nini, lakini kuna zile zingine ambao lazima afu kama umeelewa hizi hydraulics na pneumatic system kia hii bla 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 akufuni, especially for mimi inakuwa rahisi kama ufuatilia hizo system ya hydraulics sijui nini pump but bora you just be knowing these small machines. For example, a backhoe loader. Utakizungumza backhoe loader, yani juu tu backhoe kakona karude nyuma alafu kana load nyuma kana nini kana hoe kana lima alafu mbele kana jaza, yani backhoe loader. Alafu backhoe, nigga, mimi alafu course kwa kuangalia tu, unajua angalia tu, lakini unasikia wengi wanakaita backhoe na backhoe loader, mara sijui kuna sijui bulldozer, yani bulldozer kile ambao kina sukuma vitu vizito, yani nigga loader, alafu unaweza kuta bulldozer zingine, alafu usiangalie kama hizi truck hizi migumu juu kwa maana maisha. Sasa unaweza kuta bulldozer zingine iko na nini, iko na tairi za kawaida, unaweza kuta bulldozer zingine iko na hizi trucks, hizi miguu ya chuma, but nigga, okay, kuna hizi dump truck hizi za kubeba hizo sijui mchanga nini, sijui sema mchanga, lakini fuck nigga, whatever nigga, but just know it's a heavy something, it's a hardcore, yani inabeba hizo hizi vyuma katika mazingira yale mabovu, we can call it dumper. Also kuna vile excavator, excavate nigga, don't cram kwamba kile excavator inakuwa na nini inakuwa na hizi trucks, yani ili miguu ya chuma, just don't cram, because unaweza kuwa zingine ziko na tile, but nigga, fuck it, don't cram nigga. Sasa hizi motor graders hizi zinakuwa za barabara hivi, alafu sio ichanganya na bulldozer, but just know the shit is similar, is hydraulics in. So don't be scared nigga. Ukisikia don't be scared about the things. Kama umeelewa uchaewa hydraulics hizo masensa zote, don't be scared, Sasa tunakwambia ile skid steer loader ina ambao ina hivi loader, lakini ina skid na fucking know what I'm talking about nigga. Okay, I'm not teaching you, I'm just trying to give you an idea of whatever you're going to experience. Sasa unakisema truck loader, sawa ni loader, lakini truck loader kwa sababu iko na hivi takataka hivi miguu ya chuma, ndio maana wanasema truck loader, but that's a fucking loader nigga, tractor tofauti mara nini nigga, just get an idea. Sasa mtu akwambia kwa mfano kuna trencher utaiona wapi, but just know is a trencher, lakini unaweza kutoka mwingine anajiita jina lingine, but just get an idea. Don't be scared nigga, this is about hydraulics, pneumatics, depending on wagon, man, things you get kitrencher ambao pite nini, yani zile wheel loader mkai wheel loader haina aka hoka nyuma, that's why I call it wheel loader, but sijakwambia kila wheel loader inakuwa na nini inakuwa na tairi. Unaweza kuona wheel loader zingine ziko na truck hizi miguu za chuma. So just nigga, I just want to make you nigga feel free, usiogope, as long as umeelewa hizo hydraulics, pneumatics, unaweza kutoka kama system zingine wachanganya hizo vitu. Sasa unataka kuambia bana yanaitwa wheel tractor scrapper. Sasa unajiuliza tractor scrapper, but then you have to reason on like kinafanya nini na hizi vitabu ambao patia hizi men fuck. So don't be scared nigga. Yeah, nigga, I'm sharing all this rubbish so that you kill that bloody ignorance of me, but wewe driver lazima ujue hii inaendeshwa aje. Kama ukitaka kuendesha, unaweza kuwa unajua kurekebisha, lakini wale kuoperate inaweza kukupa changamoto, but then for repairs nigga, don't fucking think about nothing nigga. Sasa should be multi nini come I mean fuck nigga kuendesha, you have to know how to kuendesha kila specifically, because the controls could be varying, lakini kama somebody tells you there's a problem nigga, you gonna risk fine nigga. Just unakumbuka ile science yako ya hydraulics bana. Okay, mafuta kuja maana penye ina mala kuweka sensor, kaweka sensor hapa, kaweka pampu bana fuck nigga. Don't grab kuna machine ambao havieleweki. Okay? So nigga, I hope it helps nigga, but just
yani toa kichwani mwako, sijui najua kurekebisha sijui backload, najua kurekebisha sijui trench, but no nigga, fucking get to know about the hydraulics and that shit that, you know. Pop off and squeeze, but you a ball, a big man for ease. Mariana pump up the fools like this. A woman with name, you wanna take my life, you know? So you wanna hurt my wife? Me say that. It is a wolf in disguise. I mean,